Shh! Kontrol met at ang iwat mo, Ambrosio. Ha! Inton kwan, ada makangagkan ka. Ay, nawaw. Sino mo't nga miti sirip-sirip, dita? Obserbarak laang ti baro a border tayaw. Anya? Apaya masapul na bantayan. Wala, tamang ano adda kalukwan nga aramidan na. Manya kumat bibiyang mo kan na. Border mo lang ni Kristay. Sana nasaya at apakibiyangam. Nang runa ket saan kay maaklos. Amom si Ambrosio. Man nakibiyang ka talaga. Naatay pasa na pa'y lakanyak na ramin na. Ay na, naglawag ang boarding house ngay makaram, Christy, my friend. Wan mat namin, bakla. Nalinis pa'y ti CR. Kan kang runaan ti amin. Ado ti danum. Mano nga ti abang mo, 3-5, friend. Ay, wow! Mayatan ano kasta, friend? Wan nga rin, friend. Naimbaglaangan tas asidag iti pagtrabaho. Saan akon ang magastusan iti plete. Ay na, itiks naktuman. Into na da pumanaw dito. Ita umakarakmat. Awan parikot iti dayta, friend. Ay, wen. Nasingpot mo't siguro ti landlady. Anya, friend. Ay na, dayta ti Jack sigurado, friend. Tana minsan laang mat ang nagsarita kami. Ay, naimbag. Tanakalagip ka, Marison niya. Pasensya ka, no, italaang mananapin masyarak diti balayo, Mari Piling. Malabay amon day chay, Maray. Anya nga minan, tayo ko na maistorya ang kanyak itay, Mari. Ay, wun, may papan iti baro a border ko ti istorya akan ka, Maray. Ha? Amom ka day. Kanayon ko ang makita nga dalalaki ang mapmapan iti kwarto na. Anya? Wun, panagkunak kat nobyo na day chay. Ay, Siyos, bantayam day ta border mo, Maray. Ang mga no ada ti milagrungan aramidin da iti boarding house mo. Hey, kaskamot lang ti kunak, Maray. Napintas a babae, ngam garangganjang man. Nangikutin ba gamit kumari mitay? Bakit? Ay ako maitano nangag mo, Ambrosio. Ay, nawaw. Sana nasayat. Ngayon kabibiyangan ka ni Marmarites na giti borders tayo. Kay, puno ba ti bagbagak, Ambrosio? At dalalaki ngayaw awid ni Christy iti boarding house na. Na, Saan lang anam namin sa nakita? Namin adun. ay, pilig. Pag-aasim ta baliwan teramin mo Nakababay kada giti borders tayo. Pakibiyagam amin nagraman personal life na. Ay sus, natural lang taborder ko mangarod ida. Na, Ay mapit lang lakay. Oo. Tilalaki man nun akanayon ang mapaniti ayan ni Christy na ita. Isu ti limabas. surprise! Oh, Daniel. Anya tan aramidam diti boarding house ko. Ay na, imayak ta umay ko ito ti pansit, macaroni, spaghetti, adobo, nga reserve ko para gan ka, friend. Saan kami nga imay tinag-celebrarang iti birthday? Ay, nawaw. Ay, yaman ako. Naipakta. Ay, napasensya ka na sa anak-anapan iti boarding house mo. Nabambanugak namin iti trabaho. It's okay. Mawatan ka. Nasaya at mat nga rod no kasta, friend. Do kayat mo dag kape, agtimpla ka na nga, at dapay mat nabati iti termos. Agdidantan agkapeta, bayat ti panagsarsarita ta. Madamdaman to nga rod, friend. At dapay aramida. Na. Apay ngay. Jakmot mangag ti pagsarsaritaan da Kristay. Itayak pa ang nakatakdar dito isang wanan tiri daw ta. Ngumawan mo't... Ha? Anti piling? Anya ti ang aramidin nyo iti isang wanan ti kwarto. Ay kuwa, Kristi balasang ko. Adda ka di masapul yo, anti. Ay sos, nasken ang makapanunutak iti rason ka. Saan ang mabalin ang maamuan ni Kristi ti gagarak? Oh, auntie, di kay mo't sumumpat.
Aqua. Anya nga minanti ko na, Christy, balasang ka. Di ko na, auntie. Ada ka di masapol yo. Ape anak katakder kayo iti sangwanan ti kwarto. Naimbaglangan ta saan kayo itugtog idilino kataktiri daw. Ay, kwa balasan ko. Imayak ta kayat ko nga ibaga nga. Kwa, agsingira kun iti abang inton umay alawas. Ay na auntie na ibagayo matanday ta kanyak idi kalman. Katuman. Ay na, pasensyakan, Christy, balasan ko Ay nalipatak matan. Naibagak gaya man kan ka. Adaman madlaw ko iti landlady, Christy. Ay nawaw, anya maninday ta amadlaw mo, friend. Ay na, sa balit ipanakit-kita na kanyak itay. Uray din nasabat ko iti ruwar. Kurang langan ko silapan na. Si kakit di mat bakla. Kasta talaga ni Auntie Piling. Saan ama nagisam? Namno kasaritam. Okay lang mo't, friend. Os? Ganon kaya? Ay na, friend. Saan mo pa'y ngamin ang nakasarita ni Auntie Piling? Mas daawla siguro. No asino ka. Gaya man ti daddo borders dito'y balay apagab-abangat. Bakan ti tatalo a kwarto. Ay, tinasayaan. Awagat ti gayam ko. Ipakaamukan ko ng adda bakante. Oh, aday ta. Agriring ti cellphone na. Hello, Christy. Nakaawag ka ma? Friend, adda good news ko kanta. Ano na good news? Adda talo a kwarto abakante dito'y pagab-abangat. No kayat mo, umakar kan dito'y. Kasaritak to ti landlady mi. Ay, alaman nga road, friend. I-text mo tulangan, no kaano manin ama ka umay ka. Tapno makasaritam mo ti landlady mi. Bakante mat gayam ti talo a kwarto, Auntie Piling. Ay, uwan, pimanaw dagiti sigot a borders ko. Pinapanaw ko ida, ta nakasadsadot da. Wan, jak magustuhan ti ugali da. Ay, iaguray ka. Amangan kit de, no ada amom ngagsapsapol iti boarding house. Wan, Auntie, adda talaga. Tigayam ko. Ay, nawaw. Wala, ibagam nga rod kan kwa na, taumay to dito'y balay. Iti kasta, makapagsarita kami. Wan, Auntie, umay to kano inton Sabado, ta isula ang ti day off na. Pudnaw ti ibagbagakan kasunya. Talaga nga damadlaw ko iti lalaki akanayon amapan iti boarding house ni Christy. Panag ko na talaga nga da relasyon da. Kasta talaga dagiti ubing ita Mari Piling. Manuti tawon day ta Christy ay Maray. No sa anak ngagbig daw, 23 na pailaan. Ay nawaw, ubing ngagpaisaw. Katuwang. Agis eskwela ka rin day ta border mo Maray winaw. Saan ka no Maray? Agtarab-trabaho ka no. Ay na Maray, obserbaram. Intun kuwan, mas daw kalangan no masikugan. Uwan nga raw, Marison niya. Iswa talaga aramito. Manaw lang arodan ti daddo borders tayo. Kasta pa lang tararamidan. Kanayon nga marmarites mo dagiti borders tayo iti gayem mau. Ay nawaw. Ay ako maitakot po numatibag bagak iti gayem ko ang brusyo. Ay talaga man nakibiyang ka piling. Saan mo mo't idaakana kan tapno makibiyang ka kasta. Sabay sa. Aon mo dakas nga raramidan ta. Kanya nga awan, katno adaw. Ay, sikati ayang ti parikot piling. Uray simple abanag pakibiyangap. No da bisita da, awan bibiyang mo. Kasano langay no pumanaw da amin. Di awanan ti source of income tayo. Di pumanaw da lang. Kanya ko maita. Na. Adumat di tati mayat nga agabang. Iso da lang, ay ati borders. Ado di ta ambrosyo.
Hindi man ti boarding house ita. Iso adi ka madanagan. Ay, nawaw. Ayun gayam, nalipatak nga imbagakin ka. Adam amo ni Kriste ngagsapsapol iti boarding house. No sanak ngagbitot kat umay ita. Oh, apay akas ka tilang ambak to na. Kasla na unig ti pampanunutam. Jak gaya man kaya ti agabang ditoy. Saan ka di an ibagam kanyak idi? Akayat mo ti umakar ditoy. Wan, saanan? Ay nawaw, kalaat mo't ang nagbaliw ti panunot mo, friend. Adda ka di parikot. Kinapod nuna, nangag ko ti landlady o kanti kumari nang agsarsarita di tadalan itay. Kat, Nangag ko ngay marmaritis data iti kumari na. Ay na, no jakla nalapdan ti bagik itay. Amang ano, inwasawas ko ano pinagsasawa. iti anya ko maaga po nga imarites data, friend. At hapon da nga ron nga da relasyon ta? Awan ka di pa iti kunam nga amom nga agsapsapol iti boarding house, Christy. Awanin ang tipiling. Ngamin, kalaat ang nagbaliw ti panunot nga. Idi nangag natis istoryaan nyo iti kumariyo. Ha? Ti marmaritis yung matgayam dagiti border syo, anti. Agasam ngay, taatapon nyo gayam nga da relasyon mi kin ni Daniel. Ah, Daniel. Ti makikita yung umay dito boarding house ko, anti. Ibaga kada kayo, nasingad agayom ko ni Daniel. Bakla dayjay. Ah, kasta. Iso siguro api manaw ti daddo maabordes yung anti. Ngamin, agraman personal abiyag da kat pakibibiyangan nyo. Tidakas na imarites yu pa'y iti kumariyo. Ambaong si ka, Kriste. Awan respetong kanya. Panagkunayo ka di anti, kat adamang respeto kada kayo iti kastang aramid yu. Ha? Manakibiyang kayo launay. Talaga abastos day ka, Kriste. Anya tinapasama kaya? Agasam nga iti kasya pa nagsasaw na kanya. Anya timbaga na? Manakibiyang kan maritisak ka daw. Daitan ti bagbaga kang kapiling. Kasan humang ngamin? Pakibiyang ang maaminang. Di sikat ti bastos. Ay nawaw, agpudno ka man kanya, Ambrosio. Ada ka di relasyon nyo iti daya, Kriste. Iso akas tala unay ti panangisakit mo kan kwa na. Ay unay ko dahito yung ataon. Ano makapagsaw ka? Makamu ka man langay. Itad kun kada kayo ti abang ko para itaabulan, Uncle Ambrosio. Ay, nasa papay may Kristay. Itad kun, Uncle, tapumanaw ako. Ha? Jak namin magustuhan ti na isaw-sawang ti asawa yu, Uncle. Iso apasensya kayon ngam talaga adyakon kaya ti agabang ditoy. Ay, Pasensya kayon, Uncle. Ay, sakti dumawat iti dispensar basang. Amaw, kasaan na saya, ti ararabidan ti asawa. Agam, kanayo na bagbagak, agam di nakmut dengdenggan. Adan to lata siguro pag nakman na, Uncle. Mala, agpakada akon, Uncle. Ay nyati ko ng Ambrosio. Pimanaw ni Kriste. Wine, inted na kanyak ti abang na para itabulan. Anya. Basol mo! No apay apo mampanaw dagiti borders tayaw. Ay nawaw, kinasaritam ko maalakay. Sayang mo ti abang amakolekta tayo kumano pumanaw da. Pinanunot mo kumaday ta, sakbay a pinakibyangam ida. Nalabes kan tumangamin. Kasanungay da ita. Manulati nagbati a borders tayon. No di mo pa'y baliwan day ta nga aramid mo. Amangan no pumanaw da amain. Ay saan? Saan amabalin lakay? Naskan nga agsapul tayo ti agabang iti bakante a kwarto. Sayang! Talaga sayang! Agam kasta nga ron ti aramid mo. Marigatan ta nga agsapul iti borders. Ay, nawaw!
Itay pakibiyangan ti biag ti pada tayo at tao. Tapno awan to ti pagbabawyan tayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nakaw! Iniurnos para iti script ni Miss Charlotte. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.